pääse peas ja see läks on ei põhjust küllalt. Taat või uurikas käis jämul kimal ja kauplesse tütardele peigmehed valmis, ilma et need enne kosilasi näinud oleks. Ja pealegi on mõlemal tütrel oma külas peigmes valitud. Leena armastab Kärja Juhanit, naabrimehe nägusat poega. Ja Miina jällegi sulase poiss Joosepit. Ja oh see tassi küll. See peab nõnda sündima ja nüüd olgu vaikus majas. Mina olen mulk ja minu tütardes peavad saama mulkide naised. Leena, Leena, Miina! Lipuvere perele on kiri tulnud. M, U, L, G, ei, M, U, L, G, I, M, A, A, L, T. Mulgimaalt on kiri tulnud. Kiri ka veel. Ja Mulgimaalt. Mulgimaalt ei saa meil eales rõõmsaid teateid tulla. Poi Mari, mine käi Kärja talust läbi ja vii Juhanel sõna, et ta kohe siia tuleks. Juhan! Joosep vastu kärmesti meilt ära. Juba aastan. Meenake. Mis on juhtunud, Meenake? Miks sa nii südant lähed oot kurb oled? Mulgimaalt on meile kiri tulnud, mis meile häid teateid ei või tuua. Kus see kiri on? Siin. Väga austatud Lipuvere rahvas, ehk armas onu ja tema tütred, Leena ja Miina, peame oma kohuseks selle kirja läbi teile teada andma, et meie, Enn ja Jaak, ühe häälel otsuseks oleme teinud ja mitte silma pilkugi kahe vahel ei ole olnud meie ja teie kallite tütarde ühinemise kohta. Oleme täisealised ja kasutame selleks oma õigusi, et juba 4 pühad ajal Leenale ja Miinale kosse sõita, teile südamest ja surmaneid ruud Enn ja Jaak. Nüüd ei ole enam midagi parata, Leenake. Meie peame lahkuma ja kõik oma unistused maha matma. Saab näha, kas me seda lõõki juhun veel kannatada. Mina suren küll kohe. Oh. Miina, pühi silmad ära ja teie ka mõlemad. Juhan, ja. Mõtlen parem, mida ette võtta. Jah, kui sellest mõtlemisest vaid abi oleks. Tüdrukud, kas isa ei tea veel mulkide kirjast midagi? Ei, see tuli just praegu. Väga hea, teie ärge lausage talle sõnagi. Ja siis? Siis noh, isa läheb laupäeva õhtul möldrile kaarte mängima ega tule enne keskööd tagasi. Ennem jõuavad mulgid kohale. Oot! Mul on nimelt üks väike plaan. Sina, Miina, te teine sai lombardiks. Minu pärast võin onka mõlemat jalga. Ka lühikese silmanägemisega võid olla. Sina, Leena, te teine ennast hirmus lolliks. Ja hirmus kurdiks. Selle koerust tükkiga me oleme nõus. Härrad vistiti Viljandimaal ja tulevad võõrusele. Sul on õigus, poiss. Vaevalt, et siin kandis nii auväärsed kosilasi on varem nähtud. Oleme mulgid nagu mulgimehed ikka, nägusad ja uhked rühti lisaks pururikkad. Oi meie Leena ja Miina on tüdrukud, keda tikkutulega peab otsima nagu roosiõied. Aga mõlemal on midagi puudu. Midagi puudu? Mis siis? Noh, ega see suuremat pole, aga Miina jalg on natuke haige. Millal jalg haigeks jäi? No see tal juba sündimises saati. Mis sa ei ole, poiss? Ise ei kõnenud sellest midagi. Seda ma teadsin,
ega see enam Miinal valu teie. Aga teisam lugu on Leenaga. Temaga peab valjusti rääkima. Mis? Ega ta ometi kord ole? Mitte märki, mitte märki. Ma ütlesin ainult, et temaga peab valjusti rääkima. Kas sa näitad meile oma kodu sisemus ka või? No aga astuge ikka tuppa. Pereisa on küll kodust läinud, aga sest ole midagi. No kuidas siis pereisa kodus ei ole? Me kirjutasime, et täna siia jõuame. Pole mingi kirja tulnud, ehk läks kaduma. Siin pole inimese hingega. Ei paista olema, jah. Meie tüdrukud, nähepälikud, vist kusagil peidus. Küll ma nad välja toon. Miina, Miinake! Ah, soo, küllab te sikkane piljandi kogus igased oletegi. Tunnistan ja tunnistan, see Jaak on ju eriti tore isad. Joosel, see tüdruk on ju päris sõnd. Asi pole nii hull, teil on ka nii väga. Aga ta on ju kottime. Ta tahtis vist näha, mis karva juuksed peib mehele. Aga kuhu minu kallike? Küll ma ka tema välja toon. Leena, Leenake! Mine löö posilastel patsi. Isa läks kodust ära. Läks jah, läks jah. Ma ei räägi mitte isast. Mine terete külalisi. Mina lähen isaga pühapäeva kirikusse. Lähen jah, lähen jah. Mine terete külalisi. Näe, seal nad istuvad. Ma häbenen, küll ma homma lähen. Ära ole laps, mine terete külalisi. Või sina küsis oledki minu kosilane? Või niisugused pikergused juuksed peas? Külalistel kõhud vist tühjad. Lapsed, minge tehke süüa. Miina! Küpsete liha, löö muna peale. Sina, Leena! Leena! Koori püt piima ära. Mis sa ütlesid? Koori püt piima ära! Püt piima! Ma isa annan hobustele ka. Jaak! Enne! On see unes või ilmsi? Minu arvates ilmsi. Mis nüüd teha? Ega minagi tea, üks loll ja kord tini jalutu ja pime, püha taevas ja need olla meie pruudid. Osa karistus küll! Oh häda, pann läks ümber. Mis sa ütlesid? Liha pann läks ümber, liha on tuhasas laiali. Nopi liha tuhast välja, ega täti pole parunud, et tuhast liha sööb. Kus sa kuri vaid? Prusakod on sendele piimakuti pesa teinud. Jätsa! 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 Näh, hakkasin nüüd arkima. Miks tädi pojas kosilased kuiva leiba söövad ja liha ei võta? Oh! On alles saksa küll, kellele talu toiti maitse. No kas sa näed, kus vigur? Need on ju mu kalli tõepojad, kus te nii ootamatul kombel siia saite? No tere siis ka! Mis teil ometi viga on, ega te kuskil peksa pole saanud? Peksa mitte, aga petta olema saanud. Kes teid siis pettis? Küll on polnud ise kõige paremini teab. Kus mina seda teadma peaksin? Soo, kas sa siis oma tütreid ei tunne? Miks ei tunne, kas pole prisked piigad või mis? Väga prisked ja terased, jah. Ja mis juhke imelik jutt tähendab? En, sina pidid ju Leena saama või soovid ka hoopiski Miinat? Mitte kumbagi. Mitte kumbagi, kas Jaak siis viimati mõlemad tavab? Mitte kumbagi! No nüüd pagan lahti. Kui te minu tütardega juba suutlesite,
ja siis ma ei taipa mitte midagi muud kui kaubad koos. Onu, kas sa arvad, et sinu ees karjapoisid seisavad, keda sa võid oma tütartega tüssata? Üks tüdruk, sul kurd ja loll, teine jalutu ja pime! Kurd ja loll, jalutu ja pime! Joosep! Mine too piits, ma tahan näeta, kuidas õige päremes oma tütarde laimimise eest tasub. Kui te poole tunni pärast pole minu krontides lahkunud, lasen teid puuri pista. Juba me lähme. Ja tänan jumalad, et sealt tulkes pääseme. Oh, sait! Kuule, Joosep, ma tähele pand, et sina, siuke tragi poiss, meite Miina vastu ükskõik ei ole. Et võta ta parem enda. No peremes, miks ma ei taha? Miina! Miina! Miina, isa andis su mulle naiseks. Leena! Leenake! Kutsu kiiresti perevan meile. Jah, lipuvere peremes. Ma tähele pand, et sina, Terevan, oled dragi poiss, et võta Leenake endale külje luuks. Kui meite Leena ja Miina on nüüd õnnelikud nii, et silmad särab peas ja selleks on ei põhjust küllalt. Thank you.